Sampean kan anu yuk, lekas nampes. Kenapa sampean malah nampes keluar aing mata? Karena sampean tuh bahasanya bukan pakai bahasa akal tapi pakai bahasa perasaan. Bener. Selake kor langok morongok polan kayak kikir bah ngocar. Lah apa kok itu? Salah apa kok? Salah apa jadi laki kayak gigi? Perasaan anur sialan. Sial iya yuk, sial yuk. Jatuh kerja deh. Ki, jatuh kerja guru biante ki. Wah apa deh ya Joko tandi sana apa biasanya petanya pak deh ya ruang. Ijareng yang berpada hetero yuk. Kan menoreng head ini kan sensi. Sensitif, betul. Ambian enggak nih fikir kerua. Apa darah head itu? Darah yang keluar dari kemaluan wanita dalam keadaan sehat tapi yang bersifat panas itu kan iya, panas. Membakar kan sih. Congoy kita tapi dok kegendok. Monseromon doka kabin. Sensi, oke, sensitif. Mon lagi aneh apa sih ke sensi ya? Mon lagi aneh husnudzon menurut. Lagi aneh kali buruk fokus prasangka. Coba mon ngetahui binian pahmisem langsung pak. Kening rek. Aduh, aku pak. Ada yang nyari mana ya misem tuh mau cocok jangan gaya deh gua padahal misem ini kadang-kadang kayak ngormat ini bener bu kemabini anro mon tetemu ban gula numpak pickup tar muslimat anro paha dada muslim duma sabah terokap aro kayak ngormat seneng tetemu tadi bu mendingan terok. Ibu dekat dong sih. Wes ambo pada matawa. Musibah kagak boleh rekene. On bayar telepon musli ala polavi go. Kiamat kagak boleh nek. Padahal entan ikan tok. Yo masa bahala bola aja pidato yo. Teti orang ni mon lagi anu husnudzon, mon bini ani kah ngetek, berapa yo, madai. Ya, mangkan sambian hati-hati sambian kak orang bini. Di, mangkan orang bini ni kadang-kadang para Rabu, mon sok-sok kita tanda rok, nabang di, sana tambang buruh di. Perasaan oke, si, lanjut, pon.